peale läheb jalga, siis paremasse jalga. Mille number on 16706. Siin peal on siis ka kirja Estonia ja Matsalu, juhul kui keegi peaks kunagi leidma ta. Ja vasakusse rõngas, vasakusse jalga läheb. Läheb suurema numberiga rõngas. Et oleks võimalik teda pildistades maa pealt ära lugeda. On X ja C. Et see rumiinium lahti ei tuleks. Paneme natuke liini ka vahele. Kõige klassikalisem mõõt on tiiva mõõt. Tiiva pikkus. On 390 sentimeetrit. Mitte sentimeetrit, millimeetrit. Ja kõige lõpuks kaalame pojaga ära.
siis paremas peal ka samuti on miin. Ja vasakusse jalga läheb. Must alumiinium. 1-4. Natukene kõrts viimi vahe, et meil oleks võimalik ka aastate pärast kindlasti taas leidu saada ülevalt kõhust. Mitte ainult läbi surmale ja alumiinim ronda. Selle koha pealt on need plastikud ja suured numbrid. Kastik rõngade suured numbrid väga kasulikud. Ja siin tiiva mõõte. Ainult sentimeeter vähem. 380 millimeetrit tiigavikkus. Ja veel viimane poeg ka. Kilogramm ja 60 grammi.